por la puerta delantera del avión y filas 15 hasta la 29 por la puerta posterior del avión. Your attention please, passengers seated in the rows 1 to 14. Please board through the stairs located in the front of the aircraft. And 15 to 29 through the stairs in the back of the aircraft. Thank you. Good morning, ladies and gentlemen, this is the captain speaking. My name is Eduardo Giorla and I would like to welcome aboard of flight number 2011 with destination to Cusco. In respect to your time, I inform you that we're already finished on our procedures to start our flight. Thank you for your attention. Tripulación, puertas en automático, approaching the aeropuerto. Por favor, entregaremos información importante de seguridad acerca de este avión. Le solicitamos seguir las instrucciones de nuestra tripulación y prestar atención a letreros y señales luminosas. Los equipos electrónicos pueden ser utilizados solamente en modo avión. Equipos que no dispongan de esta función deben ser apagados. Si su equipo queda atrapado en el asiento, antes de sacarlo o mover el asiento, avísenos para ayudarnos. Cuando la señal luminosa esté encendida, abrochen y ajusten su cinturón de seguridad, insertando la punta de metal en la hebilla y tirando la correa. Para abrirlo, levanten la tapa de la hebilla. Recomendamos mantener el cinturón abrochado y visible durante todo el vuelo, aunque la señal de cinturones esté apagada. 2 en el sector delantero, 4 en el sector central y 2 en el sector posterior de la cabina.
tripulación próximos al despegue.
Muchas gracias por elegir volar con LATAM, miembro de la alianza OneWorld. Para su seguridad pedimos que permanezcan sentados hasta que el avión se detenga por completo y la señal de abrochar cinturones se apague. Recuerden abrir con cuidado los compartimientos superiores, ya que el equipaje pudo haberse movido durante el vuelo. Y al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus artículos personales. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Recuerden que con los beneficios de nuestro programa LATAM Pass acumularán millas y podrán volar cada vez más. Esperamos tenerlos a bordo en su próximo viaje. Muchas gracias. Thank you for flying with LATAM, a OneWorld Alliance member. For your safety, please remain seated until the plane comes to complete stop and the fasten seatbelt sign is turned on. Be careful when opening the overhead bins, as heavy articles may have shifted around during the flight. Make sure to take all your personal belongings with you. You may use your personal electronic devices at this time. Make the most of the flight by earning miles and flying even more with our LATAM Pass benefits. We hope to have you on board during your next trip. Thank you. Tripulación, porta semanal 2 checker.